Hello friends, kipa umin, tuni geiya ka video nahin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei. Ten tuna kahin sei ding hi hile, subscriber a kona sum kimu am, kimu am ti hi kahin sei ding. Tenle na notice kha uvem, mi hin, channel nei ho hin ipi dia ka channel hi hin subscribe in ati jiu ham na. Ahin seinauva hi subscribe na, ahin seinauva na subscribe peh le sum mu uvam, mu hih uvam ti hi kahin sei ding. Ok, ikipat masang un kamin chu hile Bonga ahin. Ten, ka channel subscribe lou nahile lungset tah in subscribe in na. Sum kamu te na nin subscribe le. Tuna iga sei got u chu hile subscriber khat na hi sum kimu am, kimu hih am tile. Khat langa ni point ni umin na cha hi. Henge akimu e na. Ten khat langa hile henge akimu poi e. Teni chu ahi. Ipi dia kimu lou ham tile subscribe nabol mana chu, aman sum mu ding ahipoi na. Na subscribe jou tengle a video chu nahin vet tengle bou sum mu ding ahi. Khat langa chu hi kit na le subscribe nabol a chu sum mu ding ahi katina chu, katina ajeh chu hile na subscribe tengle a video upload jouse khu, na YouTube ma chu suggestion hilou le recommend na ahilou notification tia hung ding ahi na phone a. Tengle chun na vet ding, na vet tengle chun ama advertise um ji ahi na. Advertise chomcha cha um ji in chu, cha khu na ho sum kisem ahi. Imda, itengle ahilou le, achom chu, khat chu hi kit na le promotion na, ahilou le, sponsorship ti ho a kona hi sum mu jiu ahi. Sponsorship hin bol tengle advertise na game ham ipi ham advertise hin bol chu nahin vet tengle chun, cha kona chu subscribe, na subscribe jeh a chu sum mu ahi na, ti chu ahin. Tekah na dukan khat na naga che a thil nacho chu tuni lele nacho ahilouvin, niseh a nahin cho tengle mi 100 lah a chu niseh a chu mi acho a jong um ahi na. Thil regular customer kiti jeng le. Regular customer nahung hi tengle chun ama chu midang hung cho dan chu alapna um ahi. Tabang chu hin YouTube a jong hi subscriber tamtah inei jiuvin na. Hivang chu ave a lhom a lhom hi. Ka channel a jong, tua chi channel athah hi, atampen a hapta ni ham bou hin alai in cha hi. Ka video subscribe ma chu 300 val hitai tua hi na. Ahivang chun ave ahi lhom ahi. Imda em tile 100 na chu 10% ham bou chun tech channel hi, YouTube creator ho bou avet ahi na che tech channel. Adang in ave ahi, vlogging ho hon, mukbang ipi ham ti ho hon, ahilou funny video, comedian ti ho hon, ti ho interest jong um ahin. Ahivang tech channel interest ho chu atamjo hi kei ga het dan a chu le YouTube creator ho hinte na. Tabang chu hin subscriber naga bol tengle chu notification abona nang koma hung lhun tengle chu chu permanent subscriber ahi na, permanent subscriber ho chun avet teitei ding ahi ti hi ga sei nom in. Tengle laiya hi, khat langa chu hi kit na le chun subscriber a sum akimu e ka tina chu na subscribe ma kasei banga chu permanent lou ho chun na, na subscribe vanga chu avet lou tengle chun chu permanent kiti thei poi na. Cha kona chu imacha sum a subscribe na chu a value umlou ahi. Subscribe nabol a video nahin vet tengle chun a value um ahi na, asum mu e ti thei ahi. Ti chu ahin. Subscribe khat na hi sum jong kimu in, akimu lou jong ahi. Ahivang chu atamjo chu na vet uva le sum kimu ding ahin, na vet lou uva le chun na subscribe maimai la subscriber bou tam ding ahi na. A view, a main chu sum hung kisem na hi YouTube ma hi, a video nahin vet na advertise ho nahin vet tengle bou sum kisem ahi na, ti chu kahin sei nom e. Subscriber a hi sum kimu e ti jeng ding ahi. Ahivang chu a video na vet ngai ahi, tengle like, subscribe nahin bol ding ahi. Hijeh chun kong kasei jin, Lungset in like, subscribe nin bolpeh in, subscribe ma sum kimu e na. Kakipah e.